Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Okkur fannst náttúrulega snjórinn frábært að byrja með. Rosalega gaman þeirra að snjóa það og fannst þetta æðislegt þessi snjórun. Og maðurinn mín sagði líka, fyrir fyrsta skipti sem ég sagði, oh, nú snjór einu sinni en þá sagði hann, nú ertu orðin Íslendingur. Af því nú finnst þér ekki snjór lengur skemmtilegt. Ester Brune flutti til Íslands frá Suður-Afríku árið 1981, þá 23 ára gömul. Hún kom til landsins ásamt vinkonu sínu til að vinna í fiski, en á þeim tíma var algengt að stórir hópar kæmu reglulega að vinna í frystihúsum á landsbyðinni. En hvernig datt þeim stöllum í huga að fara alla leið til Íslands til þess að vinna? Okkur langar svo að fara til Evrópu. Og til þess að geta gert það, þá þurftum við að fá smá pening. Og hérna, var búin að frétta því það var hægt að fá vinnu á Íslandi og vinna í fiski. Og hérna, við ákveðum að slá bara til og prófa það. Við vissum ekki neitt Íslandi. Eina sem við vissum þetta var frekar kalt og hérna, langt í burtu. Og á þessi tíma var Suður-Afríka náttúrulega bara eins og eyja. Af því við máttum ekki fara með vegabréf frá Suður-Afríku neinstaðar í Afríku. Svo við vorum bara þarna nest í Afríku, í litla eyju og langt frá Evrópu. Og þess vegna var þetta rosalega framandi og við höfum aldrei farið svona langt, ekki til útlanda, engin okkar. Svo þetta var fyrsta utanlandsferð. Við sem ekkit Íslandi, völdum bara prófa. Ester segir það hefur verið heilmikið stökk að fara frá heimaslóðunum til Íslands. Ég kom náttúrulega frá Stórborg, ólst upp í mjög Stórborgið og bara í menntaskóla sem ég var í, það vorum við yfir 1000 stelpur. Hinum einu við götu voru 1000 strákar, svo þetta var koma á mjög stóra samfélagið. Og lenda í samfélagi þar sem allir í bænum voru ekki einu sinni jafnmargir sem voru í skóla með mér, var svolítið skrítið og veðurfarið var ræðilegt. Skamdegi fannst mér mjög erfitt, fara í vinnu í myrkri, kom heim í myrkri, en á sumrin að hafa alltaf sól, alltaf bjart, mér fannst það ekki heldur gaman, en núna finnst mér æðislegt að hafa bjart á sumrin. Að 6 mánuði liðinum var komið að fyrirhuguðu ferðalagi og heimferði kjölfarið. En lífið hjá Ester hafði tekið óvænta stefnu sem að öllu breytti. Þá var ég búin að hitta hann Kjartan minn og hérna og við byrjum saman hérna einhver tíma að þessi 6 mánuði og ég ætla nú samt að halda mínu strikið og fara út aftur og hérna fara með stelpunnar. Við keftum okkur svona grænan rúbrauð, Volkswagen rúbrauð bíl úti í London og ferðumst þó alla leið til hérna Grikklands. En þetta var mjög erfitt af því ég hafði nú smá taugar hingað til Íslands. Ester kom aftur til Íslands í 8 mánuði, en sagan endur tók sig þegar hún fór heim, hjarta hennar varð eftir á Fáskrúðsfirði. Það var henni erfitt að snúa baki við fjölskyld og vinum í heimalandinu, en að lokum varð ástin yfirsterkari og Ester flutti til Kjartans og býr hér enn 36 árum og 4 börnum síðar. Ég er líka eina barn mömmu mínar og mér fannst mjög erfitt að skila hann eftir. En ég sagði bara, mamma mín, ég verð bara að fara aftur til Íslands og svo ger ég það. Og hún studdi mig alveg mjög vel og sagði bara, jú, þú gerir það nú bara. Svo ég kom aftur hingað og hérna hef ég verið. Ester hélt áfram að vinna í fiskinum fyrst eftir hún flutti. Síðar var hún fengið til að starfa í grunnskólanum, fór svo í sumarafleysingar og íhlaupavinn á dvalarheimilinu Uppsölum sem endaði með því að hún kláraði sjúkraliðanámið. Nú hefur hún búið lengur á Íslandinni í Suður-Afríku. Hvað ætli sé heima fyrir henni? Heima er hérna. Mér finnst mjög gaman að fara til Suður-Afríku og gaman að fara í heimsókn. En mér finnst ég komin heim yfir hérna. En við höfum farið svolítið oft út, ég og Kjartan núna, af því við erum alltaf svona 2-3 ára fresti erum við með svona samkomu með gamla háskólafólki mitt og það finnst okkur mjög gaman. Þá hittum við eiginlega þessi vinir okkar. Ester talar mjög góða íslensku í dag en segir að máli hafi reynst henni erfitt og hljómað virkilega undarlega í fyrstu. Ég náttúrulega tala afrikans í Suður-Afríku sem er aftörfi sem er svona eins og hollenska og svo er líka þýskumættum. Allir í Suður-Afríku tala ensku. En íslenska hafum aldrei heyrt og þetta var mjög framandi mál, mjög erfitt, eins og allir náttúrulega vita.
og eftir öll þessi ár þá hún ennþá erfið. Ég lærið íslensku svolítið í bútum. Fyrst læri ég allt fiski. Uggar og bein og hérna þorskur og ísa og allt það. En svo þegar ég fór að vinna í skóla þá læri ég svona skólamál. Reglustiku og pennar og blýant og ýmislegt svona sem maður notar ekki mikið frystuhúsi. Það var mjög gaman. Og hérna svo þegar ég áttu barnið mitt þá læri ég svona barnamál, bleiur og gubba og pela og ýmislegt svona. Svo þetta var allt svona í svona þrepum. Ég svolítið duglega gera svona villusum málsættir af því ég held ég sé orðan svo góð í íslenskunni og svo býr ég bara tíma mínum eigin málsættir. Ég var einhver tíma þá eins og ég kann ekki ennþá að segja þetta þegar mann segir svona þú ert ágjörðar rákfalla bjallur. Hvað segir mann? En allavega sagði ég ekki það, ég sagði rákadallur. Ég sagði einhver tíma við strákum mín þegar það var óþægur að hérna ef hann hættur þessu ekki þá var hann settur í helgan stein. Og mér fannst það bara allt í lagi en þeim fannst það ekki alveg rétt. Og svo líka hérna við borðum alltaf gæs á jólunum sem mér finnst mjög góð siður af því í Suður-Afríku vorum við ekki svona sérstaka siður á jólunum, við borðum bara hvað sem var. En gæsin er heilag á jólunum. Og hérna þá sagði ég einhverju gríftu gæsinu með gæsina á meðan hún heitt. Og þetta fannst þeim líka ekki passa af því hérna mér finnst ekki gott að hafa kaldan gæs, ég vil hafa hann heitt. Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.